Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanbang pini neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Dokmoka petrol pump along diesel adim lang pangvoi rong ajok penang an agari henolo pusi pini rat thurpak kachesong dam. Diphu Medical College adung along Karlitang Sarsing Teron lapen Karlitang Semson Sing Ingti amohor along sowet tarpangthek amen kephangno. Nilip Koilamati Doikrum along kaheno asonsi thekpon long, lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kepeme ponji aphan kachiningri pon. West Karbi Anglong along ta sorkar aron patepek ponpesi angton hithi kulat kangkirdun. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Dokmoka petrol pump along jangthu alar lang kelong lok ajok bangso petrol pump inghap nangji pusi rat kachesong pon. Nithom bak do pen Dokmoka petrol pump along jangthu adim lang pangvoisi kejor pu amat anut anut chethan lapen petrol pump along damsi pudamlo jangthu meme pu bonta kejor atum patoite pen jorbomlo. Sai jokje pini KSA pen chenglok rat thurpak chesong damsi petrol pump ingkir nangji pu hangjolo bonta corona keso kejumplup apor ahut medical lapen police atum kedam kevang kenangsot thepik kaiketa jangthu kedover nangji lapen adung het ke jangthu long athai avelo pu pen alam cheraisi ingkir ponpedetlo. Bonta keter kedokok ajangthu ke pini amat varlap nangji pusi akemisi thai nangpo pu hanglo. Laso ateng pen penang an ke varlo bonta Dokmoka OC pen patirpisi lason adung het kevar ke chokche pusi ako pavar longledetlo lapen kepontang atum kenahok an ke tangka chevoi thulaplo. Lapen gari keheno an sita chesemar pipo lapen mo aphi ke lapuson akeheno ajangthu ke ladak jorjelo pusi manager pen lamchak chipi ponlo. Phuloni pen birta pangdak pon Deborah Kathar, News 24 Karbi Anglong. Atengki arlo pen ta lang longloklo. Lasi ladak abangke kadokave proman longlo, lake atengki along masi lang pinaklo. Lahenlo la, lasi kadokave netum sodak penlo, laso license abangke than nangpo pusi rat atum demand ponlo. মোৰ নাম সঞ্জয় গৌৰ, মোৰ ঘৰ ৰামপ্ৰসাদ গাঁও। মই যোৱাকালি ইয়াৰ পৰা তেল লৈছোঁ 50 লিটাৰ, আৰু 50 লিটাৰ তেল লৈ মই তেলত পানী গাড়ীত ঢালি মই প্ৰায় 30 বিঘামান হাল বাই আৰু পানী পাইছোঁ তেলত। মোৰ গাড়ী বেয়া হৈ গৈছে, পাম্প আৰু নজেলকেইটা চব বেয়া হৈ গৈছে। Jangthu lailo lang saidelo, lasi laso petrol pump nelitum appeal kangtung ke, public pen appeal kangtung nelitum inghap check nangpo pusi pulo. La meme la inghap check nangpo lapen permanent solution do. ভুল হৈছে, এইটো ৰাইজৰ আমি তেলটো এক্সচেঞ্জ কৰি দিম, ইয়া এক্সচেঞ্জ বদলি যোনবা পইচা বিচাৰিব তাক পইচাটো দি দিম। ছেকেণ্ড, যাৰ গাড়ীটো কোনোবা বেয়া হৈছে আমি ঠিক কৰোৱাই দিম। থাৰ্ড, এইটো আমি যি তেল টেংকিৰ পৰা চেঞ্জ কৰিব লাগে আজিৰ ভিতৰতে আমি চেঞ্জ কৰিম। এই ভৱিষ্যত আমি সদায় খেয়াল ৰাখিম আৰু একদম 100% খেয়াল ৰাখিম, তেখেতে এনেকুৱা প্ৰব্লেম কেতিয়াই নহয়। Diphu Medical College along Karlitang Sarsing Teron lapen Karlitang Semson Sing Ingti amohor kesom amo kevangve amen ketok adim anta henolap. Diphu Medical College along kesompon Karlitang Sarsing Teron lapen Karbi akhei apo mate khei anokbe Karlitang Semson Sing Ingti amohor kesom along alom sumet keheno keman lake manghumeme alam pusi ongdung arat ningje. Lason asai kesai oi ateng pulotangte banghini amohor kesom ta ajak keding oji angring kali. Arjumeme alam la-an kesai oi ke komatlo kechokche contractor ma mate engineer lo mo aporsi theklongpo. Diphu pen birta pangdakpon Edmerson Kramsa, News 24 Karbi Anglong. Nilip Koilamati Doikroma dolong kaheno aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon kethe keding lapen manpeng kedo atum aphan bangso aputhak karsikjik pen kelangponji aphan havar arat atum pen choningripon pedo. Nilip Koilamati Doikrum adolong kerun pon theklonglo lapen kachepengji ta angring thetanlo lapen adolong angchinso mate road anta theksaklo. Lasi havar arat atum pen kaningje pon ke non eboi boni alang kethe anta labangso adolong avedet na pusi aning biring tilo. Laso adolong jongsi kehenlo tangte Nilip ahavar arat kesungji angring thetanlo. Lasi sarlamthe ason oso prak jangthor aphisi prak kangthin puke klem ponpe ra non prapjin pen dolong kimi kekim ponji asai dengpon asonte mesenji pusi havar arat atum pen choningri pon. Nilip Koilamati pen birta pangdak pon Moses Teron, News 24 Karbi Anglong. West Karbi Anglong along ta sorkar pen kipi pon aron ateng patepekpesi angton hithi kulat anta ingkirdunlap. West Karbi Anglong District angkang arlo Hamren Police Station, Vothatlangso Police Station, Dongkamukam Municipal Board lapen Kheroni Police Station along sorkar pen kipi pon aron ateng patepekpesi angton pen hithi kulat ingkirlap lapen gari motor haihui ta cheleng vangve lapusonsi thekponlong. Non malom Karbi Anglong arlo ta COVID-19 akeso aphai nangkebat pen ajok ke-ongdung arat atum angtan ke barhaihesi amethang ahem kachedorep lapusonsi thekponlong. Kheroni pen birta pangdak pon Sarhon Ingti, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.